Kubaire kuri okujaguza hamwe n'okuzina amazina g'okushemererwa aha ishomero rya Weldon School Mbarara bwanyima y'abeegi abakozire ebibuuzo by'ekibiina kya kana kwija byona bibihikiire ahaiguru. Aha beegi 91 abayehandiikiise, 89 boona bahikire kutunga ebaraha y'okubahamya ku baherize ekibiina kya kana kandi babiri abatarakozire bibuuzo nibo baiziire omu idaara rya kana nk'oku engyenderwaho ey'enshoma ensya erikugamba. Omuhwezi wa dayirekita ahabw'eishomero eri Zam Mugabe agambire enshonga ereeteire abeegi ba Weldon School kukora kurungi. Eka maaze ntware omugisha gw'okusiima abazaire aba Weldon School Mbarara abatuhagiire emyaka yoona turi omu mwaka gwa 11 I believe kwonka ekinkwekakasa ngu I am so happy today ahabw'okuba performance yaitu eizire neebonera omwaka aha gundi, omwaka aha gundi. At least omwaka ogukurugaho tukuza omu gundi tushanga kandi tupafomingire better. Abashomesa n'abeegi ba Weldon School boorekire okushemererwa ahabw'ebirugire omu bibuuzo ebi. N'amashemererwa maingi ahabw'okuba Weldon n'eishomero rirungi riine abashomesa barungi bakugukire. Ahakuba abaana bakozire gye, abaana batairemu amaani, abaana babaire batakubyama, administration yateekamu sente, abaana babateekamu amaani maingi munonga ahakuba facilitation zikabaho, abaana bashoma gye ebitabo byabo. Okusinga munonga ninsiima sapooti y'eishomero, ninsiima dayirekita n'omukyara we ahabw'okutusapotinga fayinansare kandi ekyakabiri ninsiima n'abashomesa boona abeehaireyo kukora buri kimwe kureebeka ngu twahika ahari eki ekindi. Twine results nungi kandi ezi turimu nitushemererwa nazo ahabw'egi shaaha. Ekirikureetera results zaitu zaguma nizibonera zikabonera zikabonera, eky'okubanza n'okuboneza emicwe y'abeegi baitu. Omu ihanga ryona, abeegi obucweka 98 ahari igana nibo bahikiire omu idaara eri ery'okubanza, eririkumanyisa ngu boona barabireho kutunga amabaruha hamwe na n'okuza omu kibiina kya kataano omu siniya. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.